nos tabata bai tin e kanto krioyo bèrdat, pero mira debí ku hopi di e partisipantenan ku mester dun mei ku e kanto krioyo tabata na Boneiru dia di Rincon, tur no a yega Hulanda ainda, anto e training no por a sigui ku tur e partisipantenan otro, anto e ora ei e grupo Bachi Bachi no por bai mas pasobra ku nan no ta ta tur kompleto pa e por a kompaña nan, anto e nan a opta pa mion no bai. Anto e otro banda kan Bamban Krioyo si tabata den full swing, nan a train bon, lastimamente ta kuater hende so, partisipante so tabatin, asina ei nos a opta pa no bai laga e bai dor pasobra e ta muchu tiki, kuater e no por bai. Na prinsipio nan ta dies, despues nan bira ocho, awor nan bira kuater, e ora ei lamentablemente ku nos no por bai hasié ku e kuater personanan so, partisipantenan so. Ok, dus e no ta bai dor, pero aki ta bai pasa e ora djasabra awor? E no ta bai dor djasabra, pero nos a hinka un bon programa den otro, nos a bai toka wèl, Bamban Krioyo ta bai toka, tin mas banda ta bin toka, anto GPL E banda nobo ku ta buta furor na Hulanda tambe lo bai tei. Nos tin premionan pa e ganador. Nos ta bai hasi algu leuk. Nos ta bai premia e por ta e mion baleadó. Nos tin e dia ei ku ta bai dediká na Reinhard Martes tambe. Nos ta bai dun'é su homenahe. Tur hende por bini nos a balia, gosa wapa, manera nos tin kustumber di hasi na Rincon, nos lo bai yam'é na kaminda pa dia di Rincon. Nos ta bai toka simadan, tur lokual ta toka krioyo di Boneiru, di Rincon lo bai tin e dia. Na unda e ta i ki ora presis? E ta tuma lugá na Hoofdvliet mes, na e mesun adrès ku e kanto krioyo mester a bai. Anto e ta kuminsá, nos a kuminsá for djatardi, dor ku ta djadumingu, nos a kuminsá sinkor pa diesdos or di anochi. Anto otro siman mes lo tin, e siman despues di esei lo tin Dia di Rincon na Hulanda. Sí, e Dia di Rincon lo ta bai ta dia 31 di mei tambe, sí. Esei sí ta tuma lugá na Tilburg, na e lugá di kustumber, Bosvreugd. Ta kon por a kumpra ticket pa e evento di djasabra awor na Kaminda pa Di Rincon? Na porta mes nos ta bende ticket. Nos ta e ticket ta dies euro pa hende grandi anto mucha sinku euro. Anto lo tin bar i kushina bon surtí, tin boka dushi tambe. E ta di sinku or pa diesdos or. Tur hende ta bon bini yega tempran pa asina nos por balia, gosa, prepara pa otro siman pa Dia di Rincon.